Ter! Jangan nyari gara-gara sama gua lo. Emang elu lu selalu nyari gara-gara sama gua. Apa mau lu? Buset, udah duluan mancing. Udah kepanasan tuh orang. Hah, biar gua samperin. Nih, mancing. Biasanya nih tempat udah ada yang nempatin aja. Kelempengan kagak ada orang di sini nih. Gua mancing ah. Iya. Mancing. Iya. Dapat. Soalnya dikit lu. Gua mau ngelempari dulu nih. Ntar Oh, iya, iya. nyangkut lagi Ayo. lu. Dari mana lu? Ayo gue lagi jalan aja. Otak gue lagi nganu banget ini, gue jalan aja. Nanti gue mau mancing. Alasan gue dibawa sama bocah gua. Pantes gua kata, ke danau kagak bawa pancing mau ngapain kali? Ayo gue jalan aja, udah dapet udah ikan. Alhamdulillah. Telur. Tahu aja lu. Ya namanya orang mancing. Iya. Tapi ya alhamdulillah ya ada danau ya. Iya. Tempat kita gitu, jadi ada buat orang rekreasi. Liatin aja sekarang yang mancing ngono. Orang dari mana aja pada datang kampungan kita pada mancing ya. Jadi rame namanya kampung Iya. kita. Jadi ya untungnya kita dibikinin namanya nih jadi tandon gini. Nah, iya. Tapi lu inget kagak Wi dulu Wi, lu batas tanah ngkong lu belah mana? Kalau tanah ngkong gua belah sono no, no yang lembangan pun bisa ngono no. Sampai ke sono no Wi no. Ya gua inget emang gua udah pikun apa? Iya kali. Ya lembangan belah sono no punya petua gua no. Iya, gua tahu tuh. No yang ada patok kuding no. Ya. Sono. Ah. Punya petua gua. Iya. Iya. Gua tahu banget emang di sono dulu ada pohon mangga no sono no, pohon mangga daging. Jangan asal buahnya kita rada kuning juga kita udah pada naik aja. Iya. Gua lagi ngambil tahun bawa lu di belakang, di bawahnya kuku disengket sama segala, gua ngomelin. Ya lu lagian ketahuan gua boleh nanya lu main ambil aja. Iya pikiran gua iseng ya namanya zaman anak-anak dulu mah itu mah. Iya. Tapi kita kagak nyangka bakalan kampung kita kayak begini, Wi. Hanya kalau kita Iya. pikir dulu ya. Makanya gua kalau emang tahu kayak gini gua agak jual buru-buru dulu. Makanya tanah yang di sono no, yang baba lu garap no. Iya. Ya kan? Iya. Begitu dari sono no. Ah. Nah, sekarang udah berapa duit? Dulu lagi waktu ngelepas sih, ngkong gua murah banget dulu. Ya awalnya gara-gara ngkong gua mau berangkat haji. Oh begitu? Iya, jadi bapak gua itu jual. Ya gila, timbang buat ener doang, berangkat haji doang udah. Ya, tapi Lah kagak ada sisa-sisa sekali, rumah mah tetep bontot, tanah mah kagak. Ya gua denger itu juga. Iya. Bapak gua cerita sama gua. Itu kan sebenarnya kan tanah yang dari sono. Iya. Itu kan bapak lu mah kan cuma garap doang. Tanahnya mah tanah betua gua. Hah? Tanah betua gua. Cuman kata betua gua biarin aja dia, memang katanya tanahnya rada dikitan. Kong gua mah tanahnya banyak kan dikasih aja sama dia. Cuman kan ya yang namanya orang bapak lu mah jual-jual aja, gak ngomong lagi sama bapak gua. Lah, yang gua tahu mah itu giriknya ada, Wi. Suratnya ada, makanya kan ada gua lagi waktu lagi orang mau beli nanyain dulu girik. Emang ada girik, apa ada suratnya? Lah ada, Pak, diunjukin, Ban. Berarti kan emang bener tanah bapak gua, bukan tanah engkong lu. Itu mah cuman fotokopiannya doang, yang asli ada di rumah bapak gua. Gimana bisa gua punya yang fotokopi sih, bapak gua orang yang itu udah ada. Dulu begini jadi ceritanya nih, gua ceritain sama lu nih ya. Hah. Jadi begitu istilahnya, bapak gua nih lagi ngukur-ngukur tanah tuh, begitu udah disuratin, Hah. itu di fotokopi, yang fotokopi itu bapak lu. Terus di istilahnya dia, gua nggak tahu deh sebenarnya bapak lu mah istilahnya bener apa gua nggak tahu. Tapi suratnya itu asli, Wi, bukan fotokopian. Asli bagaimana? Ah, lu kagak percaya kalau dibilangin itu orang, makanya dia mau lantaran itu surat asli. Kalau fotokopian dia kagak mau. Lu gimana caranya? Kalau lu pengen lihat yang asli, mono di rumah gua ada. Asli mah itu di lembangan yang lain kali, bukan tanah yang baru bapak gua. Yang bapak gua kan emang dikasih sama engkong itu. Patoknya ketahuan. Ah, berarti lu dari dulu mah nyangkanya keluarga gua ngambil tanah engkong lu. Lah gua mah kagak ngomong begitu, maksud engkong gua cerita begitu. Katanya, cuman emang dia mah katanya sama aja katanya ibaratnya begini. Biarin aja katanya dia jual. Ibaratnya sama aja kita pergi haji yang pergi dia, dia kata gitu bang engkong gua. Bu, sila kagak bisa begitu, berangkat haji mah berangkat haji, masa lagi orang yang berangkat haji yang punya Pahala lu. Lah ya orang jualan jual tanah engkong gua. Itu bukan tanah engkong lu gimana sih, Wi? Orang kata tanah engkong gua, bapak gua yang ngomong, suratnya ada di rumah gua. Lu emang dari dulu sama gua begitu. Nyalain mulu, lah segala sekarang tanah lah, urusan tanah warisan dikata gitu bukan punya baba gua. Makanya gua bilangin, baba lu entak begitu istilahnya pulang haji meninggal mengapa? Itu jual tanah engkong gua. Kurang ajar banget lu. Berarti bapak gua meninggal gara-gara tanah lu. Ya bukan masalah gara-gara tanah sih, coba kenyataannya begitu. Kalau orang masalah meninggal, Mawi, itu udah namanya udah takdir. Ya, udah ajabnya, udah sampai segitu udah umurnya. Lah gua ngerti, lah buktinya. Nggak buktinya. Lah istilahnya bapak gua biarin aja, bapak gua masih ada. Ya, bukan begitu, kagak tahu orang mah umur sampai kapan kagak ada yang tahu. Nyalain gua, harus jadi bapak gua lu. Gua kagak nyalain, udah diikhlasin lagi juga, udah diikhlasin sama keluarga gua. Ya, cuman kayak gitu mah kagak bener juga, Wi. Kalau begitu mah lu berarti lu separuh nuduh bahwa bapak gua ngambil tanah bapak lu. Begitu. Gua Emang kenyataannya begitu, Her. Ah, gimana sih lu? Dibilangin kayak gitu. Emang dari dulu lu sama keluarga gua, apalagi sama gua lu kayak gitu. Mau lantaran mau ngapa sih emang, Wi? Lu mau gua begitu mulu, Wi? Lah emang kenyataannya mau bagaimana? Lu nggak coba lu bayangin. Bapak lu nggarap tanah bapak gua. Begitu fotokopi, fotokopinya dilebihin. Begitu dilebihin, bapak lu punya tanah dijual. Awalnya itu emang udah dibagi-bagi. Atas sebelah sono tanah buat bapak gua, sebelah sono tanah bapak lu. Kan begitu bagiannya mah. Dibagi-bagi apa lah, orang bapak lu bapak gua lain saudara, dibagi apanya? Bukan dibagi apanya, dulu waktu warisan pertama dulu engkong-engkong kita itu jatahnya jatuh ke engkong gua, nah engkong gua jatuhin ke bapak gua. Begitu. Jadi itu tanah dibagi dari engkong gua. Alah kali lu tuh mah blok belah mana, blok belah situ mah tanah engkong gua. Hah, lu mah apa-apa mau nguatin mulu. Ya udah, waktu sini gua kagak mau ngomongin soal tanah. Gua lah. Oh, sih sama gua begitu mulu. Lalu? Lakuin aja semua tanah yang tanah engkong lu. Lah, emang kenyataannya begitu. Ambekan lu jadi orang, ambekan.